Shalom menyadi dalam Kristus. Ke pagi tu kitai sekali agi datai ba rumah Tuhan maka ke pagi tu kitai besampi nyerahka awak ke pagi tu ngagai Tuhan lak ke Tuhan merekat ke tiap-tiap iku kitai maka ke pagi tu lak ke Tuhan merekat kitai enggau pengerai pengelantang ke datai ari iya. Terima kasih ngagai Tuhan. Kitai sama belagu Pagi tu ngela dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus, dalam nama Jesus, isi mi pemenang. Haleluya. Dalam nama Jesus, dalam nama Jesus, sitan dialahkan. Haleluya. Dalam nama Tuhan Jesus, sapa ulih ngelaban? Dalam nama Tuhan Jesus, bisi nya pemenang. Dalam nama Jesus, dalam nama Jesus, bisi nya pemenang. Haleluya. Dalam nama Jesus, dalam nama Jesus. Sitan dialahka, Haleluya, dalam nama Tuhan Jesus, sapa ulih ngelaban? Dalam nama Tuhan Jesus, bisi meh pemenang, bisi meh pemenang, bisi meh pemenang. Ya, terima kasih ya Tuhan dalam nama Jesus kita bisi pemenang maka kita gitu. Laban Allah Ta'ala rindu ke dunia Nya kebuah Iya meri Anak Tunggal Iya awakka orang ti arap enda mati tang tau bulih pengidup ti meruan. Laban Allah Taala rindu ke dunya. Nya kebuah Iya meri Anak Tunggal Iya. Awakka orang ti arap enda mati tang tau bulih pengidup ti meruan. Jesus nuan mi pengelepas enggau penebus mensia. Jesus nuan mi jalai pemenang enggau pengidup. Nadai orang ulih datai ngagai Apai. Ina ulih nuan siku. Nadai orang ulih datai ngagai Apai. Ina ulih nuan siku. Nadai orang ulih datai ngagai Apai Enda ulih nuan siku. Haleluya terima kasih Tuhan terima kasih ka lagu kami ke pagi tu apai. Terima kasih Jesus. Di dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Shalom. Selamat pagi. Terima kasih ngagai Tuhan kita betemu baru dalam servis sembiang kitai dalam jaku Iban. Sehari tu iya nya hari Minggu Triniti kedua lalu tema kitai ke minggu tu iya nya benih enggau penumbuh. Berengkah enggau pemintar lalu berunding besai. Kitai belabuh enggau servis kitai ke pagi tu enggau belemati ke ayat Injil ti udah diletak ke minggu tu iya nya ari Mark 4 ayat 31 ngagai 32. Perintah Allah Taala nya baka igi mustard, leka ti pemadu mit di dunya tu. Tang lebuh iya udah ditanam, iya tumbuh lalu nyadi utai ti besai agi ari semua utai bukai ti ditanam. Iya mansutka dan ti besai, datai ke burung nya ulih ngaga tansang di baruh iya. Tuhan bisi enggau kitai lalu sama enggau nuan mega. Sama-sama kitai ngenjukka sampi penuchi tu ngagai Tuhan. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ati mensia dipeda nuan. Semua ti diteka mensia ditemu nuan. Nadai kami tau belalai ke nuan. Asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus nuan, ngambika kami tau rinduka nuan enggau pengabis ati kami lalu ngemesaika nama nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami petuai ke Nuan enggau ulah badas, awakka ngemesaika nama Nuan. Amen. Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat ngesal ati ke dosa. Kasih ke kita, ngampun lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita. Netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan. Ulih Jesus Kristus Tuan kitai. Amen. Amen. Diatu kitai ngenjukka sampi kitai ke udah diletakka mengetu ngagai Tuhan. Tuhan, Nuan udah ngajar kami, semua pengawa kami nadai guna enti kami nadai ngembuan pengerindu. Beri Roh Kudus Nuan ke kami, lalu iri ke dalam ati kami pemeri pengerindu Nuan ti pemadu iya, ti tau mai kami begempung dalam pemaik enggau semua ulah badas, laban enti enda baka nya, pengidup kami dikira mati ba mua Nuan. Kenataika peminta kami tu ketegal Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami. Iya ti idup lalu megai perintah enggau Nuan Apai, besaum enggau Roh Kudus, endang Petara siku aja, ari diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Diatu minta kitai semua bediri. Kitai ninga ke bacha ti diambi ari Injil Saint Mark. Bagi empat ayat 26 ngagai 34. Mulia ke Kristus pengelepas kitai. Ku iya mega bejaku, Perintah Allah Taala nya baka orang siku ke naburka benih ba tanah. Malam hari iya tinduk, lalu lebuh siang hari iya angkat, tang iya enda nemu baka ni ku utai nya matuk lalu tumbuh. Tanah nya ti ngeluarka asil. Terubah, batang pegari. Udah nya, utai nya murai, lalu udah nya, tangkai pegari. Tang lebuh utai nya nyau mansau, orang lalu tekala nya ngerat batang iya ngena sabit, laban nya endang maya ngetau. Jesus mega nyebut, Baka ni ku kitai mandingka Perintah Allah Taala? Tauka sempama ni ti deka dikena kitai madahka Perintah nya? Perintah Allah Taala nya baka igi mustard, leka ti pemadu mit di dunya tu, tang lebuh iya udah ditanam, iya tumbuh lalu nyadi utai ti besai agi ari semua utai bukai ti ditanam. Iya mansutka dan ti besai, datai ke burung nyau ulih ngaga tansang di baruh iya. Jesus ngena mayuh jaku sempama ti baka nya kena iya madahka pesan ngagai orang mayuh nitihka ulih didinga sida. Iya enda bejaku ngagai sida enti enda ngena jaku sempama. Tang lebuh iya kediri enggau sida murid iya, iya nerangka semua utai nya ngagai sida. Tu Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kitai. Duduk diatu kitai ninga ka jaku kunsi ke dibai nyadi kitai Larry The John Tedung. Besampi kitai. Allah Taala ti madu bekuasa, Apai kami ti di surga, pagi tu Tuhan, kami meri besai terima kasih ke jaku nuan ti udah didinga kami tadi. Kami nerah menyerah ke jaku nya ngusung jari nuan Tuhan. Ulih tumbuh bauh sereta bebuah lebat. Ba tiap-tiap iku kami ti ninga jaku Nuan. Kami nyerahka semua kami ke pagi tu ngagai jari Nuan enggau ibun Nuan Tuhan. Ngambika semua kami sama bela gerai lalu bulih pengidup ti diberekatka ulih Nuan. Dalam nama Allah Pai, Anak enggau Roh Kudus. Amin. Duduk. Shalom. Selamat pagi menyadi dalam Jesus Kristus. Kitai betemu baru ba sembiang hari Minggu Trinity ti kedua nengah live streaming ari Gerija Saint Fed baka ke pagi tu. Ba Injil ke dibacha kitai pagi tu bisi ngenang dua iti jaku sempama ti dikena Tuan Jesus nerangka perintah Allah Taala. Kesatu iya nya jaku sempama pasal leka utai ke tumbuh, Mark empat, 26 ngagai 29. Udah nya jaku sempama pasal leka mustard, iya nya Mark empat, 30 ngusung 34. Menyadi dalam Jesus Kristus, ba Injil Saint Mark bagi empat ayat tiga ngusung semilan, Tuhan Jesus mega bisi ngena jaku sempama pasal penabur benih. Penabur benih nya naburka benih ba empat iti endur. Keterubah, ba atas jalai, udah nya tanah ti bebatu, udah nya labuh ba madang duri, yang keempat, labuh ba tanah ti ami. Ba sempama tu, iya nerang ke semua pengawa nya dikereja kitai mensia. Orang ke naburka benih nya naburka benih jaku Allah Taala. Mark empat, 14. Nyadi ke sehari tu, jaku sempama dikena Tuan Jesus ngajar kitai iya nya, jaku sempama pasal leka utai ti tumbuh enggau jaku sempama pasal leka mustard. Ari semua jaku sempama ti diajar Tuan Jesus, jaku sempama pasal leka utai ti tumbuh semina ditemu kitai ba Injil Saint Mark aja. Aku sangka, nyu deka semua kitai udah meda, nemu tauka ngelala nama utai ti dikumbai orang leka benih tauka igi utai. Nyadi leka benih tu amat beguna enti kitai deka nanam utai ti tumbuh. Taja zaman moden ke diatu, mayuh macham teknologi dikena orang ngaga tampang utai tumbuh, tang asal iya endang ari igi utai magang. Baka nya mega Tuan Jesus mayuh ngena utai tumbuh dalam jaku sempama iya lebuh ti nerangka Perintah Allah Taala ngagai orang mayuh. Jaku sempama pasal leka utai ti tumbuh enggau jaku sempama pasal leka mustard kedua-dua nya nerangka baka ni ke penumbuh Perintah Allah Taala. Tuhan Jesus selalu nerangka Perintah Allah Taala ngagai sida murid iya enggau sida ke bukai bechuntoka utai ti dipeda sida iya. Ngambika chunto, Tuan Jesus madahka diri, Aku tu pintu, aku tu pun anggur, lalu aku tu ruti pengidup. Ba ayat 26, Tuan Jesus, ku Tuan Jesus, Perintah Allah Taala nya baka orang siku ke naburka benih ba tanah. Naburka benih ba tanah. Ditu pengawa kitai diasuh naburka benih aja. Tang iya ke ngasuh utai nya tumbuh lalu nyadi besai nya pengawa Allah Taala. Keterubah, kitai naburka ke berita manah ngagai ruang bilik kitai dulu, ngagai kaban belayan kitai, ngagai orang ti diau semak enggau kitai, jiran kitai, tauka orang ke sama begulai bekereja enggau kitai. Nyadi, nama utai ke patut dikunsika kitai enggau sida iya deh? Kitai nerangka sapa Tuan Jesus nya. Kitai meritaka pemanah Allah Taala. Kitai bekunsika berita manah enggau sida iya. Dalam dunya IT ke diatu, nyau mayuh agi utai nyau mudah agi kitai ngerembaika, naburka jaku Allah Taala ngagai orang bukai. Kitai ulih ngena media rama, media sosial tauka YouTube, WhatsApp group, FB, Telegram enggau mayuh macham media bukai ti ulih dikena kitai tauka naburka leka jaku Allah Taala ngusung orang bukai. Menyadi dalam Jesus Kristus, ayat 27 madah, Ditinggalka iya tinduk semalam-malam. Lebuh iya dani siang hari, iya meda benih nya ti ditaburka iya udah matuk. Keterubah iya matuk, udah nya puchuk muda ti mit pansut, tumbuh majak besai. Lalu ba runding iya ke nabur, utai nya tumbuh enggau majak besai iya enda nemu. Ba Matthew bagi 13 ayat 24 ngusung 25 mega, Jesus madah siti agi jaku sempama ngagai sida. Ku iya, Perintah Allah Taala tau dibandingka enggau siku ke orang ke nanam leka benih ti manah ba umai iya. Tang lebuh iya tinduk, munsuh datai lalu nanam leka rumput ba madang gandum nya, lalu mupuk ari endur nya. Jaku Tuhan ditu madah ngagai kitai, nadai semua utai ki ditaburka kitai ulih tumbuh enggau manah. Laban lebuh kitai tinduk malam hari, datai orang ke jai lalu naburka leka lalang ba endur nya. Baka nya mega enggau jaku Tuhan. Jaku Tuhan ti ditusika kitai nadai semua nya tumbuh tauka diterima orang magang. Laban bisi aja kuasa Sitan enggau perintah dunya deka nganchurka iya. Baka nya mega enggau leka utai ti tumbuh ti manah nya tadi. Iya terpaksa belaban enggau lalang ti betaburka orang ke jai. Nyadi berita manah, jaku Tuhan ti dibai anembiak Tuhan nya tadi lalu dibantahka raban orang ti enda rindu ke ajar Tuan Jesus. Enti kitai meda maya ke diatu, taja amat mayuh cabaran atauka penanggul ti nuntung kitai orang Kristian, Tang kitai ulih napi semua penguji nya laban kuasa Tuhan enggau Roh Kudus agi meruan enggau kitai. Baka nya mega enggau jaku Tuhan ti ditusi ti diberitaka kitai ulih anemeliak Tuhan. Kitai pan nadai nemu dini endur, kemaya enggau baka ni jaku Tuhan nya bekereja dalam siku-siku kitai. Kitai nyerahka nya ngagai jari Tuhan. Bisi mega kitai ke udah nyadi orang Kristian, udah dibaptisa, betetap, lalu nadai agi sembiang datai ke gerija. Ba penemu sida iya, sida udah bulih selamat ba Perintah Allah Taala. Enti ditanya, nama kebuah jarang nurun ke gerija? Mayuh amai alasan diberi sida iya. Nadai hari, mayuh pengawa, bisi kereja tu, macham-macham alasan. Bisi mega sekeda kitai datai ke gerija bemusim. Lebuh maya hari Good Friday baru datai ke gerija. Lebuh maya hari Easter tauka hari Krismas baru bisi ngindik kaki ke gerija. Maya hari minggu-minggu ke bukai nadai agi nyenguk gerija. Tang kitai anang irau. Tuhan Jesus madah dalam jaku sempama iya ngagai kitai, Bekenika Perintah Serega. Laban genap iku kitai ti naburka benih ti manah ba kebun Allah Taala udah pasti bulih upah ti setimpal ti diberi Allah Taala ngagai kitai. Ti kitai meda ba Galatia enam ayat tujuh, Anang nejuka diri empu ditipu. Allah Taala enda ulih dikeleseka laban kitai deka ngetau utai ti ditanam kitai empu. Enggau tu, baka kitai ke udah ngelala Tuan Jesus, mesti besedia nyaga, ngintu, ngibun iya, ngubat iya enggau naburka iya. Ngambika pengarap orang ti udah nerima jaku Tuhan ulih semakin berurat, tumbuh, tumbuh besai lalu bebuah. Nya nunjukka Perintah Allah Taala nyau majak semak sesemak enggau kitai. Menyadi dalam Jesus Kristus, ba ayat 28 enggau 29, Tuhan Jesus madah ngagai kitai, benih ti ditabur nya pasti tumbuh taja iya lubah. Terubah batang iya, udah nya dan iya, bunga enggau buah iya sampai ke maya buah nya mansau. Lebuh maya ngetau, ari Tuhan Jesus ngakim, nya baru kitai ninga nyawa Tuhan Jesus bejaku, Aku enda ngelala nuan, lari nuan ari aku, kita ke ngereja penyai. Ukai semua orang ke ngangau ke aku, Tuhan, Tuhan, ulih tama ngagai Perintah serega. Tang semina orang ke nengah ngereja pengawa nitihka peneka Apai di serega. Matthew tujuh ayat 21. Kedua, iya nya jaku sempama pasal leka mustard. Ba taun 1818, bisi missionary ari menua England dianjung meritaka Injil ngagai menua ti dikumbai Madagascar di Afrika. Visi iya datai kia laban deka ngerembaika pengarap Kristian ba menua nya, tang enda mujur. Ba runding iya, Perintah Allah Taala deka bediri megah di menua Madagascar. Tang semua nya nadai berjaya. Pengawa ti dikereja iya betaun-taun nadai ngembuahka asil. Bini enggau anak iya mati. Iya pulai ninggalka Madagascar enggau ati ke sinu sereta hampa. Menyadi dalam Jesus Kristus, nama utai ke nyadi selepas beberapa taun missionary nya keluar ari menua Madagascar? Ari siku dua orang kampung ti arap suba, ti nerima Tuan Jesus, sida iya nguji deka ngerembaika pengawa missionary nya baru. Sida iya berengkah nusi merita ke tentang Jesus Kristus nya baru ngagai orang kampung. Orang ba menua nya berengkah nerima Tuan Jesus. Patung, patung-patung berhala udah dibuai sida iya. Semakin hari semakin majak mayuh orang nitihka sida iya. Nyau betambah mayuh orang ti arap ke Tuhan Jesus Kristus diatu nyau datai ka beribu-ribu. Taja ditagang, ditentang oleh pemerintah, Mayuh ari sida iya bala sida iya mati dibunuh, diperinsa tang sida iya enda mudah putus asa. Sida iya terus meritaka Injil ngagai semua orang. Nemu kita menyadi, asil ari siku dua sida ke arap nya tadi, diatu pengarap Kristian udah nyadi agama ti majoriti di menua Madagaskar. Ari ni utai nya nyadi? Iya berengkah ari leka jaku Tuhan ti ditabur ke siku missionary ari menua England suba. Disangka kitai udah terkubur. Mit baka leka mustard. Tang enti iya udah tumbuh, tumbuh nyadi pun kayu ti besai. Enti kitai udah nemu Diatu, mayuh gerija-gerija di menua Madagaskar endur raban kitai orang Kristian nyembah Allah Taala. Enti kitai udah nemu perintah Allah Taala, enti kitai udah nemu ari Injil Jesus Kristus, iya amat mit baka leka mustard tang ulih tumbuh nyadi besai. Nya madah ngagai kitai, meri peransang ngagai kitai, ngasuh kitai meritaka Injil, naburka berita manah. Amat iya nampak mit, baka utai sengapa, baka utai ke enda diguna dipeda kitai, enda besai. Tang menyadi dalam Jesus Kristus, kitai anang mudah putus asa. Kitai anang mudah mantul ngapa. Laban kitai enda nemu, pengawa ti mit baka nya tau nyadi besai. Baka leka mustard ti mit ti nyadika jaku sempama Tuan Jesus dikena iya nerangka pasal Perintah Allah Taala ngagai kitai. Menyadi dalam Jesus Kristus, Tuhan Jesus ngasuh bala rasul iya bejalai ke seluruh pelusuk dunya, madahka Berita Manah, ngerembaika visi enggau misi iya ti deka nyelamatka mensia ari idup ditanggam dosa, idup ti betuaika engkeramba dunya. Bala sida rasul Jesus nadai mantah. Sida sanggup ngereja pengawa bekunsi ke pemanah ajar Jesus, neladan pengidup enggau pendiau Tuan Jesus. Sida rasul tu ti udah ngelala, udah meda pengawa ti dikereja Tuan Jesus, nya ti ngasuh sida iya arap lalu terperansang ngerembaika berita manah ngagai orang bukai. Ba menua ti alai sida rasul nya bejalai, sida ulih mai orang ngelala sapa Tuan Jesus. Sida ulih mai orang datai ngagai Tuan Jesus, nitihka ajar Jesus lalu numbuhka mayuh gerija. Mayuh mensia ba dunya tu udah diselamatka ketegal pengawa ti bepun ari sida rasul Jesus. Pengawa sida tu amat pengawa sida ti meritaka berita manah endang mayuh penanggul. Tang puji Tuhan, sampai ke diatu Kristian udah nyadi agama ti pengabih mayuh dititihka orang. Kepenudi iya, nama pengawa ti patut dikereja kitai? Diatu kitai deka nanya diri kitai empu. Udahkah kitai tumbuh baka leka benih nya? Mansang tinggi, bebuah lalu mansau ba manyau orang ngetau? Udahkah kitai meritaka jaku Tuhan, nyaga, ngintu sereta majak ar sereta mai orang bukai arap? Ngambika pengarap kitai majak berurat, tumbuh, mansang lalu bebuah. Ba Kolosi 3:10, Rasul Paul madah, kitai udah nyadi mensia ti baru, ke majak diubah nyadi baru belama dalam penemu neladan gambal Tuhan Jesus empu. Kitai ukai ti lama agi. Kitai udah muai pengidup ti lama, ulah ti kamah, pengingin ati ti jai enggau pengamu ngagai orang ti enda ngasi. Lengka ke meh gaya pengidup kitai ke suba ti terlalu angkun nitihka pengingin dunya. Nya alai, laban kitai udah dipilih Allah Taala nyadi orang ti kudus sereta dikerinduka Iya, rasukka meh penyindu, penelap, ati ti baruh, ati ti nemu nundukka pangan diri, enggau ati ti sabar sereta liat. Matthew 28:19, Ditu Tuhan Jesus madah, Bejalai kita ngagai semua bansa lalu gaga sida iya nyadi murid aku. Maptisa sida dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Reti nya, benih, leka benih ti manah nya mesti ditaburka kitai ngagai orang baru. Anang nyimpan iya kediri, ngambika leka benih nya enda puntan. Kereja kitai anang leju nabur, ngambika mayuh agi orang arap datai tauka nemu Tuan Jesus nya Tuhan ti patut disembah sereta dikemesaika kitai ba dunya tu. Besampi kitai. Allah Taala ti pemadu bekuasa, kami meri besai terima kasih ngagai Nuan. Kami besampi ngarapka benih jaku Nuan ti ditabur ngena live streaming ke pagi tu ulih labuh terengkah ba tanah ti ami ngambika ulih berurat tumbuh mansang besai lalu berbuah belebat nyadi buah ti pemadu manah. Ngambika semua kami ti ninga sama-sama ulih diau enggau Nuan. Kami nyerahka semua sampi tu ngagai jari Anak Nuan ti pemadu kudus. Amen. Minta kitai semua bediri, kitai nyebut batang pengarap kitai orang Kristian ngambika negapka pengarap kitai lalu ngingatka kitai, kitai tu orang Kristian. Kami arap ka Allah Taala, Petara ti siku aja, Apai ti pemadu bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai dipeda enggau semua utai enda dipeda. Kami arap ka Tuhan siku aja, Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mulia Iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, penampak ti datai ari penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai, laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus Iya diadaka Maria Dara Tuchi, lalu nyadi mensia. Ketegal kitai Iya diregang diletak Pontus Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ketiga iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk muak ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia. Iya deka milih orang ti manah enggau orang ti jai, semua ti agi idup enggau semua ti udah mati, lalu perintah Iya deka meruan belama. Kami arapka Roh Kudus, ti Tuhan, ti meri pengidup. Iya ti datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruanka sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja, ti kudus, ti katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa kena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Duduk. Sebedau kitai ngagai sampi pinta, bisi siti dua jaku padah ditu kita ulih meda ba skrin kita, kita ke ba uhh enggau kami besembiang ba live streaming tu. Keterubah iya, iya nya aum dua taun sekali Sinod Diocese kitai iya ke 30 deka diatur hari 20 hari bulan September iya nya hari Satu ngagai 22 September hari Tiga. Lalu sebedau aum tu belabuh servis sembiang kena muka aum tu bisi diatur kena 19 hari bulan iya nya hari Minggu sehari sebedau aum tu berengkah neh di Gerija Besai Saint Thomas. Nyadi minta kitai semua besampi ke aum sinod tu ngambika semua utai bejalai enggau mujur lalu jari Tuhan ti kudus bisi enggau semua sida ke enggau aum tu. Siti agi iya nya kitai gerija kitai bisi K and Share Project neh. Nyadi K and Share Project tu endur gerija kitai mantu orang ke bisi penanggul ba penatai pemisi sida kelebih agi maya covid 19 tu nyadi kitai bisi nyediaka utai pakai tauka barang ke guna tiap hari lalu disadung ngagai sida tu neh. Nyadi ketegal tu gerija minta saup semua kitai ngambika kitai sama-sama mega ulih meri belanja ngagai tabung tu. Nyadi ba skrin kita bisi uhh online banking dia kita tau nepu nya ngagai uhh United Overseas Bank bisi numur dia tauka ngena Sarawak Pay lalu tau mega kita ti kita ulih ngagai gerija neh meri ngagai gerija. Enggau tu nyangka ku nadai utai bukai agi lalu kitai ngagai sapi pinta diatu. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Kering ke Dato Donald Jude, Bishop kami ke eklisia nuan ti betuaika Kristus, awakka semua orang ti ngaku nama nuan tau begempung dalam pemendar nuan begulai diau dalam pengerindu nuan, lalu mandangka mulia nuan di dunya. Tuhan, kami mega nyerahka Sapit Bishop Nelson Ugas enggau semua paderi kami, Rev. Canon Bradley, Rev. Stephen, Rev. Sika, Rev. Ivor enggau Rev. Michael Pe, awakka nuan seruran ngiring sereta Ngiri sida ngena penemu dalam kena sida bejalaika pengawa sida ke mulia nuan. Kami mega meri bala bini enggau anak sida ngagai nuan, Tuhan, awakka sida mega tau nyadi teladan ti manah ti ulih dichunto orang. Kami mega besampi ke bala subdeacons, kami besampi ke bala readers ti baru dikomisyen, saup sida maya sida bejalai ke tanggung pengawa enggau ati ti ransing, iri sida mega ngena penemu enggau penau ti datai ari nuan. Tuhan intu ibun mega ruang bilik sida. Tuhan ulih pengasih nuan. Dinga ke sembiang kami. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa lalu iring menua kami Malaysia enggau semua menua bukai dalam jalai pengelurus enggau pemaik. Tuhan kami nyerahka Yang di-Pertuan Agong, Perdana Menteri, Governor, Kepala Menteri Sarawak enggau semua ketuai ti megai kuasa ngagai nuan iri sida enggau penemu, penau enggau ati ti lurus maya sida merintah menua kami. Tuhan nuan nemu diatu dunya benung betapi enggau penusah tegal Covid 19 ti ngemediska kami mensia. Mayuh orang udah mati enggau mayuh agi benung ngenatka diri sakit. Mayuh orang nadai kereja, ekonomi kami kusut ti chukup ngirauka ati kami. Minta jari kudus nuan bisi ba sida ngambika pengarap sida mengkang kering lalu bepegai ba nuan. Kami besampi Tuhan mega minta nuan ngunjurka pengawa ti nuchuk vaksin ngagai orang mayuh ke benung dikereja diatu ba menua kami Sarawak mega ba menua Malaysia. Lindung sida ti bejalaika pengawa tu, semua sida ke volunteers, ari utai ti tau nganu sida lalu meri sida pengering enggau pengerindu bejalaika pengawa sida. Kami meri terima kasih ngagai nuan laban udah ngena Malaysian United Firewall besampi ke pemerintah kami kemari start ari malam hari lima sampai demalam pukul lapan. Kami terima kasih Tuhan ke MUFW tu Tuhan. Sida iya dikena nuan awak ke sida besampi Tuhan tulih ke chara ti manah kena pemerintah kami mutar ke pemerinsa pemedis rayat ti ditinggang pandemik COVID-19. Kami nadai daya semina ulih ngangau nama nuan lalu minta kasih nuan laban semaya nuan madah ba Mazmur 121 maya kami engkadah ke bukit. Penyaup kami datai ari nuan Tuhan ti ngaga langit enggau dunya. Kami mega besampi minta nuan negu ati semua bala kami mensia Tuhan ke nguan mendunya tu. Wak ke sida ngembuan ngemeran ati ti ngasi ke atur ti ngemeran ke SOP ti patut dititih ke. Tuhan ulih pengasih nuan dinga ke sembiang kami. Beri berkat nuan ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami sereta enggau orang ti diau semak kami. Awak ke kami ti awak ke kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri lalu rindu ke pangan diri baka Kristus ti rindu ke kami. Tuhan pemutus peresa SPM baru udah ditemu. Terima kasih ke bala anak kami ti udah pulih pemutus Perso ti manah. Puji ke nama nuan Tuhan. Tuhan minta nuan ngiring sida ia nerus ke tikas pelajar ti tinggi agi. Semuanya ari kuasa berkat nuan. Ari saup sampi apai indai, saup ketuai gereja, ke bala anak kami. Taja sida iya dalam pandemik tu pedis sida iya ngatur pelajar sida iya kelebih agi nengah online. Tuhan ba nuan nadai utai enda ulih dikereja nuan. Tuhan maya bala anak kami ngangau bepinta ngagai nuan maya apai indai. Tuhan ngangau nuan ke bala anak sida. Tuhan Nuan ninga lalu Nuan nyaup bala anak kami. Terima kasih Tuhan nadai jaku kelebih agi ari jaku terima kasih beri kami ngagai Nuan Tuhan ke pemujur bala anak kami ba peresa sida iya. Tuhan taja baka nya ngagai bala anak kami ti enda tentu mujur. Tuhan perindang ati sida iya. Lalu lalu iring sida mega ngagai utai ti patut dikereja sida iya. Tuhan, kami besampi ngagai sida iya awakka sida enda putus pengarap ba pelajar sida iya. Tuhan, ulih pengasih Nuan dinga ke sembiang kami. Tuhan, kelantang lalu gerai ke sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh kelebih agi. Diatu kitai ngingatka bala kitai ke bisi pedis ba tubuh, sakit, ba iya di rumah tauka ba hospital tauka ba quarantine center. Tuhan Apai, Tuhan kami besampi Tuhan awakka nuan beri ke sida peransang enggau pengandal ati ti datai Tuhan ari nuan lebuh sida ditinggang penusah lalu sida iya bisi pengaga Tuhan lalu nuan deka merekat ke ubat enggau semua perengka ti dikena ngubat sida iya enggau bala dutus enggau bala indu nas mega Tuhan ke ngibun sida iya. Tuhan ulih pengasih nuan dinga ke sembiang kami. Dinga ke kami lebuh kami ngingat ke sida ti udah mati ti arap ke Kristus. Kelebih agi kami ngingat ke nembiak ke benama Fabian anak Gaut. Tuhan ke diatu udah nadai ba Semenanjung Malaysia. Tuhan maya proses deka bai iya pulai ke Kuching kitu nuan enggau bala ruang bilik sida iya Tuhan. Wak ke semua utai ke diatur mujur magang. Tuhan meka nya mega kami ngingat ke Pastor Mute ari Gerija SIB Semenanjung Malaysia. Terima kasih ke pastor tu Tuhan. Tuhan iya minister ngagai orang asli ba Semenanjung Tuhan. Taja iya udah nadai Tuhan tang iya agi mengkang dikingat ketegal pengawa manah. Baka ke udah dikunsi menyadi kami Tuhan Larry Des, Tuhan John apai. Igi benih ke mit nya Tuhan ulih meri impact ke chukup besai ngagai tiap-tiap iku orang ke ninga laban iya mit tang iya betumbuh besai Tuhan jaku nuan nya meh Tuhan ulih meri impact ke besai ngagai bala Tuhan nembiak nuan. Kelebih agi maya Pastor Mior tu agi idup, iya nabur benih Tuhan Jesus. Tuhan lalu jaku nuan madah Tuhan ba Filipi 1:21, Tuhan nuan madah, Enti aku idup, aku idup ke Kristus. Lalu ti aku mati, aku untung. To live is Christ and to die is gain. Tuhan beri pengelantang Enggau enggau pengering ngagai bala bini, bala anak iya Tuhan, semua sida ti ngulit. Tuhan ulih pengasih nuan, dinga ke sembiang kami. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Faith, patron kami, enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu nuan. Semua kitai nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami, tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Aram kitai nyediaka ati kitai enggau sampi ngadap Tuhan ti pemadu kasih. Pengerindu Nuan ti matak kami tama kitu. Jari kami enda tuchi, ati kami enda besetia. Kami enda patut makai teda di baruh mija Nuan. Tang Nuan, Tuhan Petara ti Penebus kami, lalu magi ruti Nuan enggau orang ti bedosa. Nya alai, tuchi lalu tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan ti berega. Awakka Iya tau diau dalam kami lalu kami dalam Iya. Awakka kami sama enggau bala eklisia Kristus tau begulai duduk sama makai dalam Perintah Nuan. Ku Jesus, Dinga nuan. Aku bediri di mua pintu lalu nekung. Enti orang ninga nyawa aku lalu muka pintu, aku deka tama lalu makai enggau iya, lalu iya deka makai enggau aku. Tuhan Allah Taala, Nuan nyedia mija ke kami, lalu taja kami diatu enda ulih nyambut sakramen Nuan ti kudus. Ulih pengasih Nuan, buka ati kami nerima Anak Nuan ti diberi Nuan ke kami. Jaku Nuan ti nyadi mensia, laban malam ketungkah Iya disangkal, Iya ngambi ruti lalu bedua enggau murid iya, ku iya nyebut, Sambut pakai. Tu tubuh aku ti diberi ke kita. Gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega udah tembu makai, iya ngambi mangkuk lalu nyuaka iya ngagai sida, ku iya, Irup tu kita semua, laban tu darah aku, darah penyanggup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh, kena ngampun dosa. Gaga tu genap kali kita ngirup iya, kena ngingatka aku. Kirumka Roh Kudus Nuan ngagai kami, ngambika taja kami jauh ari pangan diri, Kami agi nengah pengarap sama bisi bagi ari penguntung ti datai ari Kristus ti meri tubuh enggau darah iya. Kami minta semua tu ulih nama Jesus Kristus Juruselamat kami. Amen. Laban penebus kitai udah ngajar kitai, Nya alai kitai nyebut, Apai kami ke di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan. Baka dalam serega, baka nya mega di bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama lama iya. Amen. Diatu aku mai semua bala ke enggau kitai besembiang online ke pagi tu sama enggau nyebut sampi tu. Terima kasih ke Nuan, Tuan Jesus Kristus, ke semua pemanah ti udah diberi Nuan ke aku, ke semua pemedis enggau pemalu ti udah ninggang Nuan ketegal aku. Laban diatu aku enda ulih nerima Nuan ngena Sakramen Kudus, aku minta Nuan tama ke dalam ati aku. O Penebus, Pangan enggau menyadi aku ti besai pengasih, Awak aku ninting hari ulih ngelala sereta rinduka Nuan enggau lebih dalam agi, lalu nitihka Nuan enggau semak agi. Amen. Apai semua kami, kami muji lalu meri terima kasih ke Nuan. Laban lebuh kami agi jauh, Nuan ngambat kami dalam Anak Nuan lalu mai kami pulai enggau Nuan. Dalam pemati enggau pengidup, Iya ngayanka pengerindu Nuan. Meri kami berekat sereta nukangka pintu mulia Nuan. Asuh kami ti udah ngasaika tubuh Kristus idup nitihka pengidup Iya ti udah angkat baru ari mati. Asuh kami ti udah ngirup ari mangkuk Iya meri pengidup ke orang bukai. Asuh kami ti udah diterangka ulih Roh Kudus meri penerang ke orang bukai. Asuh kami meruan tetap dalam pengarap ti udah ditaga Nuan ke kami. Awakka kami enggau semua anak Nuan tau bulih pengelepas, lalu semua mensia deka idup muji Nuan ulih Jesus Kristus Tuan kami. Amen. Pengerindu Tuan Jesus Kristus mai nuan semak ngagai Iya. Kuasa Tuan Jesus Kristus ngeringka nuan dalam pengawa Iya. Tuan Jesus Kristus menuhka ati nuan. Lalu berekat ari Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus bisi enggau nuan sereta meruan enggau nuan belama iya. Dalam nama Kristus. Amen. Bala menyadi dalam Kristus, awak ke Roh Kudus Allah Taala meri nuan kuasa rindu enggau melaya dalam nama Kristus. Amen. Okey, menyadi dalam Kristus, sebedau kita nutup ke uh, habis kita, kita maka ke pagi tu kita sekali lagi main lagu dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus, dalam nama Jesus, isi mi pemenang. Haleluya. Dalam nama Jesus, dalam nama Jesus. Sitan dialahka Haleluya Dalam nama Tuhan Jesus Sapa ulih ngelaban Dalam nama Tuhan Jesus Bisi meh pemenang Dalam nama Jesus Dalam nama Jesus Bisi meh pemenang Haleluya Dalam nama Jesus Dalam nama Jesus Sitan dialahka Haleluya Dalam nama Tuhan Jesus Sapa ulih ngelaban Dalam nama Tuhan Jesus Bisi meh pemenang Bisi meh pemenang Bisi meh pemenang Terima kasih Tuhan, terima kasih Apai. Terima kasih ke sekali lagi Tuhan ke sabis maka ke pagi tu Apai. Tuhan kami nyerah ke sebedau kami uh, pulai ari tempat tu Tuhan lak kena merkat ke kami Apai. Berkat utai ti kena kami Tuhan lalu berkat ke kami ari kuasa-kuasa penyakit ti teka ngachau nganu kami Apai. Terima kasih Tuhan lak ke nuan nyaga ngintu kami uh, sepanjai minggu tu Tuhan. Lalu belama ia mega Apai. Terima kasih Tuhan di dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amin. Intu nembiak nuan tu. Lalu beri berkat ke nembiak ti pesaka nuan. O Tuhan, enjok ke kami pengasih nuan. Laban kami ti bepanggai ba nuan. Tuhan Jesus Kristus. Lebuh nuan nyadi mensia diau dalam dunya, nuan nyambut pengawa orang bukai ti nulung nuan. Beri berekat ke sida tu ti nembiak nuan lebuh sida ngereja pengawa nuan, lalu saup sida mai berita manah pasal pengerindu nuan ke dalam ati enggau rumah nembiak nuan, laban nuan ti idup ti megai perintah sama enggau Apai enggau Roh Kudus, endang Petara siku aja, belama-lama iya. Amin. Amen. Tuhan Allah ti pemadu bekuasa, ti pemadu kasih, ulih pemadas Tuhan ti pemadu besai, intu kami ari semua utai ti tau ngerusak kami. Ngambi ke kami sikap dalam tubuh, sikap dalam semengat, tau enggau ati ti andal ngagai utai nya ti endang diasuh Tuhan. Oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tuhan Allah ti udah ngajar kami semua kerja. Kami nadai guna enti kami nadai pengerindu. Asuh Roh Kudus nuan datai ngagai kami, lalu engkah dalam ati kami pengerindu ti pemadu ia, ti mai kami sama saum seati, ti meri semua pemadas ulah mega. Laban barang orang ti idup enti iya nadai pengerindu, dirunding Tuhan mati. Meri tu tegal Jesus Kristus Anak Tunggal Nuan, Tuhan kami. Amin. Diatu aku ngangau ke mua Lerida Siti anak Asun. Lerida Ujai anak Lansam. Lerida John Teduong. Lerida Liu Sok Eng. Lerida Solma Ita. Lerida Robert Ensali. Lerida Edwin Chawong. Lerida Tomiti Garai anak Nicholas Isaac. Le Rida Siti anak Ason, Le Rida Victor Ujai, Le Rida John Tedong, Le Rida Liu Sok Ing, Le Rida Solma Ita, Le Rida Robert Ansali, Le Rida Edwin Chaong, enggau Le Rida Tomiti Garai anak Nicholas Isaac. Aku ngari ke Tuan Bishop kitai meri ka kita surat kuasa megai pengawa nyadi Le Rida di Ministri Jaku Iban dalam Gerija Saint Faith tu. Besampi kitai. Tuhan Allah ti pemadu bekuasa, ti udah merika kami ati ti deka lalu ngereja utai ti dikerinduka Nuan. Beri ke nembiak Nuan tu berekat ngasuh sida betul ati megai pengawa ti diberi sida diatu. Ngambika sida lalu tau nyadi teladan ke orang ba alai sida ti gawa, ngambika lebuh sida ninggalka dunya tu, sida tau masuk Perintah Nuan ti di serega. Oleh Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Amen. Awakka Allah Taala merika kita pemintar enggau peransang ati, pengering enggau pengerindu ngaga peneka Iya. Lalu berekat Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, meruan enggau kita lalu di atas pengawa ti deka digaga kita, dalam nama Iya diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Amen.